E malo ta den e diskushon aki ku e ta bezig ilegal, i esei ta loke mi a bisa un par di parlamentario un ratu pasá i esei ta mi eksperiencia komo minister, e minister Arends awe tin un MB ilegal pasobra den e MB e ke vooruitlopend riba un kambio di lei kaminda ku e ke prohibí, pasobra esei ta su meta, e ke prohibí ku por traspasá, no ku e e tin e derecho pa traspasá, pero e ke prohibí, e ke bisa van day one ku bo no ta haya transferensia, anto bo tin ku kambia e lei pa esaki. Anto e ora bo no por hinka den un MB, pasobra den un MB bo no por hinka un kambio riba un lei ku ainda parlamento no a vosiferá su mes riba dje. Ta parlamento ta e órgano legislativo dje pais aki. Parlamento bo bisa bo si bo por kambia un lei si òf no. P'esei bo por actua vooruitlopend, cu ta ta su intencion, ora bo ta cambia un ley na bentaha di e ciudadano. Si den e caso aki e kier a cambia un di e reglanan cu pa cu taxistanan, caminda cu e taxista, cu e ley ta bisa bo cu e taxista ta esun cu ta beneficia di e ley, e ora bo por. Pero den e caso aki bo ke perhudica loke a bin ta sucede durante mas cu 40 aña akinan na Aruba. Y mi ta kere minister p'esei mi a bisa, uno, e MB ta totalmente overbodig, bo mester respeta, tambe ta un cos cu mi ta compronde dicon bo no ke sinta na mesa cu e asociacion di taxinan, pasobra no tin un sindicato di taxi na Aruba, pero bo tin seis of ta shete asociacion, nan tin by far e gran mayoria di taxi, pero bo ta bo no ke sinta cu nan, bo no ke scucha nan, ta mustra manera cu na un forma dictatorial, y esei ta esei ta mi preocupacion mas grandi, cu ta manera un forma cu bo ke dicta kico ta sosode den e pais aki y riba cambionan cu ta tuma lugar cu no ta make sense den e discusion cu ta tumando lugar na e momentonan aki. Y p'esei mi a bisa mi ta kere ta e punto aki ta fundamental pasobra ora bo permiti pa un gobierno, pa un minister ta dicidi cambia un ley caminda cu ta perhudica e ciudadano cu e ley ey ta proteha pasobra abo ke cambia bo beleid, esei no ta corecto. Parlamento ta e instituto oficial legislativo pa bo por hiba discusionnan. Tur otro cos cu ta rond, cu mi a scucha riba belasting, si hende ta paga belasting, ten tuende mester paga belasting. Cu tin hende no ta paga, den construccion tambe tin hende no ta paga belasting, den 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 horeca tin hende no ta paga belasting. Antehoor e belastingdienst mester tuma y gara e hendenan aki dan toro na cachi. Of e minister bisa tende bo debe belasting, bo tin mi vergunning, awor mi ta kita bo bo vergunning, pasobra bo ta debe belasting. Te ora bo paga belasting. Te ora bo paga bo belasting bek.